Kpekus wey go sweet. Na from the start. In fact, na from the mwegbe swegbe, the mwe, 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 the touch touch, na you go know. You know all those women wey you just touch like this, eh? She'll just melt. All those body wey be say you just dey follow dey play, the next thing, eh? Dem don free body for ground give you. Kpekus wey go sweet. You no never put gbola inside. You don dey see all the signs of the kpekus sweetness. There is nothing like, as I just say, make I knack, I come knack, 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 knack. The thing no dey sweet for beginning. As I come knack reach middle, the thing come dey sweet me. No. If e no sweet from the beginning, na so e go dey, take dey till the end. Kpekus wey go sweet you to knack, na from the beginning. Na you go start to dey feel am. Some men dey, dem never put gbola inside, just that front of kpekus so, wey dem go hold the gbola. You know wey some, all those men wey dey use gbola take dey knock kpekus door, go just put am like this, put am like this, put am like this. Before you know, kpekus water go just dey come out. Am I easy on you well? Am I buy you well? Just like this, like this so. Kpekus water go just gather. Kpekus oil go just surface. You know those kpekus water wey go come out, wey go come full to the top. Just because say una dey do mwegbe swegbe, una dey kiss, una dey do touch touch things. You all see say kpekus don generate kpekus water wey fill up. By the time you dey put the gbola inside, you dey hear all those, you know when you put water for pounded yam wey you don pound, you know those sound, those kpai kpai. You dey go inside o, as you dey plug the gbola dey go inside, you go dey see the wetness of the kpekus. You come dey see the kind sound, all those choko, choko, choko. From beginning of knacking, no be say you don knack, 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 you don pound, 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 pound. Now the water come come out. Some kpekus sweetness is extraordinary. The kind sweetness wey some kpekus carry, na im dey make some men dey talk say, "I wish I can build a house inside." The way wey the thing take sweet. Go say, "The way wey the kpekus take sweet. If to say I go fit build house for inside, I no go come out, so una no go see me outside." Na so some women kpekus take dey. So kpekus wey go sweet, na from the start, na you dey know. Na from the start e dey sweet. Some dey sef, ordinary finger wey you say make take go confirm whether area don good. If you put finger like this, you don see where man put finger for inside kpekus. The way wey the thing take sweet am, say dey shook am for inside. E go carry that finger, e go lick am, go say, "Sugar dey here. Sugar is here." All those men wey dey use mouth take dey test the sweetness of kpekus. When you go knack, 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 the thing go sweet enter your head. You go say, "Which kind sweet food be this?" All those women wey carry food, real food for inside their kpekus. When the man go knack am, knack am, knack am, knack am, e go go, the man go go, e go dey look for where to wash hand, start to dey eat the kpekus like real food. Because that one is not possible. You come see say man knack, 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 e remove gbola, begin use mouth, follow up the kpekus. Na sweetness reach there. No be all woman body men dey do that kind thing. Some kpekus dey, the only way they feel the sweetness na just the gbola inside the kpekus. Some kpekus dey, the sweetness, it will be so sweet, it will be so real, you go wan remove gbola go test am. And you go see say go remove gbola, e go go pull mouth. Some men dey go say, "Once I remove gbola from kpekus, I no dey kiss am, I no dey lick am again." Go say, "The only time I eat kpekus, I eat kpekus before I put gbola. Once I don put gbola inside, I no dey eat." My brother, you never jam some kind kpekus. Never jam some kind sweet kpekus. You knack, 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 knack. You wan test. You wan lick. You wan chop. So, a sweet kpekus, the taste is always from the beginning. Like I said, there is nothing like I don dey knack dey go for the beginning, the thing no just make sense. I come say me I still dey dig. I come say me I still dey dig. I come say me I come still dey dig. Ah, I just dig reach one place, the thing just start to dey sweet. No, kpekus no dey like that. If e no sweet from beginning, e no dey sweet. And if e sweet from the start, e dey sweet to the end. If you cannot make a kpekus to throw away water woto woto from the beginning, it might be very difficult to achieve that at the middle or at the end. You need to soften the ground right from the start of the knacking. Na that knacking, na im go sweet. Once you don enter kpekus like this, the thing no sweet, you don frown your face, my brother. You wan just manage knack, make e be say you just throw away your gbola water, make you comot, na you dey. But e get some kind kpekus, as you put your gbola inside, ah, you see this your eye, the black one, e go disappear. Don see where man dey give white eye, you know? Na only woman go dey collect to, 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 to like this, the way e take sweet am, the woman go come give you. E get some kind kpekus wey some men dey jam. As they plug the gbola inside, you go see their black eyeball go disappear. So, if you have watched this video to this extent, you have not subscribed, what are you waiting for? It is free. Subscription is free. Subscribe, hit the notification bell for more of my videos. As I dey talk am now, una don dey reason one or two things. Go and try it. Some of una no even know the taste of una woman kpekus. All una know be say kpekus dey there to shoot gbola. Try to concentrate when you dey knack. Concentrate on the sweetness of the knacking. No be just to put gbola there, throw away water. Kpekus is not a dumping site for your gbola water. When you chook gbola enter inside kpekus, reason how e take sweet you. And if e still sweet you, try dey compliment the woman. Your babe, "Babe, you are sweet. Babe, you are good. Babe, who cook this food?" Some men, they go dey knack kpekus, they go dey ask their babe, "Who cook this food, baby? Who cook this food?" Some go dey say, "Why are you so sweet? Why are you?" Who talk say men no dey give ringing tone? Na your kpekus no vibe. You have a vibing kpekus, man go give you ringing tone. Man go dey talk, e go dey make statement on top of your kpekus. So men dey give ringing tone, but it depends on wetin dem see for inside that kpekus. All right, guys, I'll see you on my next video.